Masapen in tuni kapu ngailutna jal a hung kalson gamla le naiya hung ho jouse masan kangailutnau, kajanau salam kahin pe nahi. Kahoulim phat hi akilem lou tah khat ahi. Ajeh chu ihet lou chu ahi. Thusim ahung kisei chai, la ahung kisah chai, houlim chu anom poi, ijong le la. Hitabang houlim phat chaneipi kapu chunga jong kipa thu kasei kit in ahi. Houlim nei dingin jong kakigel poi. Hiche malang chun kapu in, chulai Johan sei bangin, insung chen kitup lou jeh in, hilanga hung ding ti hi lunggel ana sei in. Athu ana sei ji ahin. Atahtah a soh ding chu kana tahsan lhon poi, kei le kaloinu hin. Johan sei bangin ahivang chun nikhat phone in bol in. Jing le thai le thil kani pu ding tai. Aman asei chu chulai a tua sa koina kinei handloom in khu neihe ong pu ati. Kahung dei tai ti phat chun hung hin jong kati thei lhon poi. Chulai in khu suhtheng ding kati lhon jongle, vang ima chen ding mun a kisem hilou jeh chun, ima jouse hahsa in. Chuti phat chun kaloinu toh kihou lhon in, ipi jongle aman asei a chu phat chomkhat hung kate ati ahi. Tuni chan geiya hi um ding jong asei pon khat jong. Chomkhat umna ding chun lam koma che in bang in lou tabang pa khu sem phat pi din. Lai in koi ta te tin emergency tan kan bol lhon in. Khulai a ani um in. Isei bang u hin ama hi ahinkho hi hinkho nom ahilou jeh chun asei bang la ngai. Ahilou a jongle, mi khat toh phone a kihou a jongle, athusim a inchen thu asei lou nan le, tan talou ahi. Ala ol ham thei lou na. Ahi phat a chu kakihou lhon in. He pu chu vang hi lampi a che suh che tou ding in jong atamjon ala ngai ahin, thusei ajah ding ahin anom poi. Hijongle, hilanga hin, kin khat thasah u din lang in koisah, umsah ta ding ti hin kaloinu toh kihou lhon in. Kasei bang chun, sum le pai nei jeh le neilou jeh hipoi. Upa khat gentheina chu bol thei khamkham a bol le ta chu keinin jong kana bol lhon ahi. Hiche malang hin thakhat in sei ta ding. Kapute ho hi Pathen lungset in Johan sei bangin pasal li le numei gup, pasal khat in ti hile atamjo li hin kikhai chi hi. Pathen lungsetna chu kanute ho jong, Pathen lungset in tuna dam bonchan dam kim nalai in. Kanute jilhah sese jong hi tuna hin Pathen lungsetna tamjo kamu. Jo lang jong le ama jong khat in nei mai thei uvin tin. Tunia veng mopo dan deuva chu in ti hijongle, tute lam tabang kisei jeng katin. Veng hina, kho hina sei ding sei hung chun poi. Tuni, tulai hepu kin a hung ho jouse, nam na mun cheh uva khatvei nei dinpi diuvin, Pakai min kahin teuvin ahi. Tunia, henute ho, chilhah sese kati, tina ahi. Ama hi, loipa Evangelist Letminthang, S. Molcham a ama hin, langa ka pute ho, ka u Johai te ho, ka u Dinkhoneng, S. Molcham, ahilou ahile khalang, Lamka lang Thinghang, Jojan te langa ama hi. Adang dang chulai dunga pangam dam, mukhat min chate jong tamtah aumin. Adang ho jong sabol, tucha kisal jong aumin. Tuna nangho jouse jong, hepu kin a, gamhing koi tah in nong pan jiuvin, atum ding kipa thu kahin sei e. Kipa. Isei thim mo jongle, koi ham khat kibot ding, koi ti ham khat kisei sei ding um e. Keiho sei ding chu jong chu hipoi, ahivangin la. Hiche kin, ahin bolna dinga jong hin, Johan sei bangin. Ahin sei hin, hitabang kin hi kabol nom e, ati phat hin. Kho tabang, kho lou tabang hijongle, loi le pai tohkhom pi khat le ni kadong in. Kapu in, khua hin, hitabang kin hi kabol nom e ti, ipi ti ding ham ti hin, kakijah to vai le, boi kasa le. Kasei le thei poi. Boi kasa chu ipi ham tile, thil dang ahipoi. Tulai hi vannoi ho hi, eimi ho hi, ipi ham, itahsan pau hi jat chom chom ahi jeh hin. Houbung hi kibang pon ahi. Hapta khat, hapta ni, hapta thum lang hi, ama koma hin, he pu boi le kilom e. Ajeh chu, hiche ti ti ahi. Program khat chom ding te ngai le, houbung khat, ahilou ahile, kho khat in phatah a kan lah ngai ahi. Nang hi, keiho, um khom lang hen, houbung khat ahi lou jeh hin, nong aboi khat um in. Ahile, last option a kasei lhon chu, houbung chu thil chom ahitai. Tuni kin hi, kin theng minister hi, keiho gam mi pastor pa bolsah hitin. Kin jong, tohkhompi hon jong, sei thei thei sei uvin katin. Houbung in pan kila hen lang phatah in kibol hen katin. Hiche jong chu anom bit bou. Ama jong hi seisetna seiphatna hipon. No tile never ti ho. Anop louna nom lou ho chu hikit ve. Khat asei le, tia jong ka houbung hon kin lah lou chu nom ponte ti phat chun. Chujou a kasei banga chu aboi dinga chu kamsah ahitai le. Abol lou dinga tina ta chu. Abol lou dinga kamsah le, ahile khatvei hi kanu le kapa an pui kit in, ahung kit ta le. Kapa hi thutam sei hipoi. Napu kin hi ipi nalo ding ham. Nabolsah lou ding ham anti kit ta. Chuphat a chu kin. Ka ul ho, ka veng ho jong kadong tapoi. Hichan gei chu hile, bol tahen. Bol chu bol hen lang, kini da ka hi ama hi nama bol ding tai. Houbung jong, pu jong, hita lou ding. Ama le insung mi ho tu le cha hi nai bol ding tai, kana tiu ahi. Tuni kin hi, vannoi leiset a aum pha behseh le, kin khat ahi. Ajeh chu ipi ham tile, program khat chu mai le, kho ham, veng ham, houbung ham, aboipi ji ahi. Tuna hi, anei tum umlou. Anei pa chu anei hi ahi. Pathen lungset in ahung kibol in ahile. Ama jong hi apon tho in. Ajo asei bang chun mi kal. Bol ding tile bol ding hi chu hiche hin kibol doh ahi. Sa le lhanga atum be in. Ama hin. Khomi ho, veng mi hon jong. Hijeh jong le kham kham in kithopi in. Abana, gamla lang hi lang nai hi jong le. Tucha ho, hapan na jal a hi kini bol doh ahi le. Tuni tucha hi, alhangpi a chu, tucha kiti jong le. Keiho, hung che suna louvin, keiho, Pu T L Singh sunga jong, khailha kihol talou a. Area jouse vang chu hipoi. Ko pha sese, T L Singh chanu, jineina jouse chu tucha hung kou ahile. Kei kipa thusei ding in ahi jong le. Tucha hon jong ngailut nei tah in hall jong ana sauvin, ima jouse arrangement ana bol uvin. Hiche kin hi bol doh ahin. Hichun, khonei khat, mopo khat hina in. Hiche kin a hung panga, tucha ho ahin, chuteng le sa le lhanga u le nao te ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei ahi. Thil la lo. Mi le lun houbung a kon ahin, chuteng le, hoilai, hoilai a kon ahin. Sound ahin, ijakai in, lana thei thei hol thei thei ana hol in ahin. Tuni hin kin hi. Sulam thei ding in um in ahin, alangkhat in kakipah in. Tuhin alangkhat a kigel le kakipah in. Ajeh chu, pu tia sei kham, veng neo chu khat hi jong le. Ka pun, hitobang kin lentah, program khat ahin bol a. Adeh a, Manipur sunga tamjon, Galbung jang tah in ahin dup jiuvin, ka pu chunga atum ven kipa thu kahin sei kit in ahi. Asei bangin, kin le dong ibol nau ahin. Kho hina, lhahsamna, khonei hina, mopohna, kibol lou, kitong lou tamtah um ding ahi. Ahung ho jong, mun le jang kitup lou ahin, gari khamna lamtang jong aumpoi, hithei dan dan a, eima khop lou hijongle, Changkap lang jong, Kanan phai lang jong, hitia hi lamlen bang lah a ko gari koi lele ahi. Hitabanga gari kham theina dinga phalna hin nei, khomi ho, haosa jouse chunga hin kipa thu kasei kit in ahi. Hitoh kilhon chun, kapu hi asei bangin 2016 a hung pension ahitai. Ahung pension ni hin, kapute lah hin, pute tamtah ni ho jong, adang ho kanoisena, kei khat na hipoi. Government na hin tong, ahilou ahile, tun chan geiya ahinkho man bang, imu bang uva hi. Atute hon jong, keiho bou seilou, atute jousen jong kinepna kanei u, kapu ahi. Hitabanga inchen nang boiya vangset hi keiho jouse jong kada uvin, bolthei imacha kanei pon ahi. A pension ni chun kaloinu toh Aizawl a na um lah kache lhonin. Vailim na kin neocha chu, lai chun insung kimkei chan aum uvin, kapi jong chate katu ho jouse kimkei aumin, kin chun kibol nai. Hijongle tuni hin, kithei tama hen lang le, eiho dei chu le tuni hin insung kim hen lang. Tu le cha, pi le pu kim hen lang kibol a chu nom cheh ding ahi. Tuna hi kipa nikho vanga chu, aga kum le li soh ji dan ahi. Hiche hi, koi bolkhel ahipon, koima them vanga ahipon. Tuna, Pathen in, kapute insunga chan dinga pi hita lah mai ding ahi ti jong chu kaseidoh nom in ahi. Hijeh chun kapu jong, eiho pute hon, phatthei in bohna jong chun a. Mi kimkhat hile, hitobang hinkho manna hi, kisam a ju le sa nia chi khel ding ahitan ahi. Ama hi mi kidang tah ahi ti chu ken jong kaseidoh nom ahi. Kei hijongle hitia hi kamai di kati lem ti chu kangaito ji ahi. Hichu tunin keiho, natute hon bolthei imacha kanei pouvin, kabolthei pen u, tuna nakin a kalhah u ahitai. Hijeh chun ipi jongle kalhahsam nau, kalhinlel nau jongle, Pakai min a nei ngaidam diuvin, Pakai min kahin tin ahi. Achaina langa dingin, seisot bou katin. Government sepai, service na ahin tohna, damsel a pension na jal a kipa maicham ahin sem tah in, kei le ka insung mite ho ahin, kei le ka naote ho khat le ni in, ka pu hi kipa thilpeh ka nei nom uvin, hiche phat chu kahin lah diu hin tin, ka loinu Thangminlen nu hung masapen in tin, aban a, aban ban hung kitol ven lang, ahung jui kei man sei tan kate. Ka pu jong langa ding don lang. Keiho, Thanggoulen te insunga kona tute sese ti dan ahi. Tute dang ho tin, ajo teng le, loi dang hon jong phat nei ding ahi. Tute dang hon. Thanggoulen insunga tute sese, nute hon. Ka pu ngailut thilpeh hin nei uvin tin, keiho phat chan jeng tante. Nungah la hi vin lang, an sulpi jou teng vai le, khat vei group photo kap ding o. Kipa umin, vengsung haosapa a konin, lungmon umtah houlimna ding le, tu hina jal a ngailut, thilpeh loupi tah, jana loupi tah, ahin bolna chung uva, kipa thu isei uvin, tun abana hi, hichea hi phat ong akiti in. Hichea hi koi hijongle, houlimna hoa hi, inei nom uva jongle, limit nei chat chat in phat chomcha cha, houlimna, hihen lang, thilpeh nei nom ho a ding hin tin, amasapen in, Subedar Seithomang Sap, sepai hin pansah. Pu Jangkhohen, ama phat hin ngai pe masapen in kati. Jou teng le aphat aban ban in kol inge, ama hi Jangkhohen hi. Kipa umin, janam. Masapen in tuna, hiche lai muna, i sopi pau, i u nau, i pu chau, Subedar Seithomang, hiche lai muna, tonsot lop thei dinga hung kalson, jet le vei a u le nao hin, u le cha hin, pi le pu hin, chule Thangting Sangaikot area Ex-Servicemen Association, chule artist, hiche tuni hiche program kina i ulha thei jeh in, nachung cheh uva kipa thu seiyin, aban jeh lam in salam kabol u ahi. Chule anina chun hilai veng sung ni sema, kho sung ni sema, hiche pa, khotol haosapu Thenlal, ama jong hi, amin hiche Ex-Servicemen lopna dinga amin kajah chu ahin, pindol kisei jongle, phung le chang in ama tel sei jongle kei san jongle close tah khat chu kahi kit e. Kasopinu Lamneng, Lamneng sopi ahin, ama hi tuna kamuna masapen ahin, kasopinu Lamneng hi masang lai chun Haika Cheng kiti, Haika le Sati Tampak hi kana jah jah jing tho ahin, tuni kamuna masapen ahin, Jalbung Jalnau hi kana jah kha lou hin, hiche chungchanga, kasopipa Seikhomang tonsot lopna chunga hiche Jalbung Jalnau kamu thei jeh un, Pathen kathangvah u ahi. Chule, sei ding chu tampi um tin, hengle kisei sot pon tin, pung khat pung ni sei le phajah talou ding kati. Keiho langa khu kei katin doh a, reel sao pai ti ahi. Na reel suhchom thei ta, suhchom ding ahi. Ipi jongle, hiche kasei masang chun, Yosang conductor pa jong seina in, Vompin thil ni anei ati bangin, keiho in min ni kana nei kha in. Thangjabang chu le keiho association hon ihetsoh kei u ahi. Jangkhang chu keiho vo ji u ahi. Tuna mo hi ahelou tampi um nalai. Ahile area khat na khosung khat na chenpi ho chu civil a kamin chu ahe. Ka sepai min helou nai. Hichun ka sepai a Thangjamang kana bu khan. Kei chu pute ho, nuite ho, sir te khat na, sunu bala ko kana lut kha. Ka khol chena lut kahi. Kigong a lut jong kahi. Ka khol chena lut kha kahi. Hia chu kamin jong hin kikhel kha. Hichun la sei sa jep talou. Kum khat hi Hmar ho, Thingchama Hmar ho khat, Rochung kiti khat hi, sepai keiho company ho khat min, thil kathot. Kan kote thil kathot. Hiche a na kape, ka khomin chu kaga sei. Ka thilpeh a che khu ahile, Thangjamang, Thangjamang tia ka khom le nahe talou. Vah nei lhung kei. O, sakai le vah. Ajo a in langa che. Ajinga chu mi doh le le a. Ahet phat na chu kape e. Kei sum jeng ta Thangjamang kahe mo nai. Ka u ka nao atam le nahe mo nai. Hia chu si, aphatna khat chu civil a ilhet nai le. Midang hon, U Jang, U Jang, Pa Jang, Pa Jang tin. Civil service la ahi che ahile, U Mang, U Mang, Pa Mang, Pa Mang kati kit in. Hia chu min ni kana nei kha ahi. Hia chu tu ja association ho koma declare kabol e. Ahi cha tuni hilai kikhom ho atamjo hin civil a ihet u hin tin, Jangkhen ta ihet u hin, atamjo hin Thangjamang le tu amaho kihei go go kit in. Hitabang khat chu ahi. Hiche ka, hichan chu nang katin, ipi jongle, Yosang in, isopi pau Seikhomang, chanchin, isei soh tauvin. Phat sot hih jongle, isei jouse chu topic chom chom ahin, asot jong ding ahi tou. Isei dan ding bang le, tunia pension ilop lou ahi tan, a pension lop vang uva chu, ama hin thusim adang ho chu nasei u ahi, kin kasei nom thaphat um chu. Ipi a sepai lut ham ti pa chu. Ipi a kin kahet kha ham ti pa chu lai chu themkhat kasei ding. Pendol a chu keiho hi kanute ho thum ahi. Ama kei pen nanu hi amilai ahin, ama pen nanu hi alhom pen ahi. Hijeh hin, kei hi 1980 kum ham khat chun chuti kahou in. Nahet chu sepai hon, ihe soh kei. Chuti lhai ni chu kihom tho soh kei chu. Insa in lang in chalon a go kichi nom lou. Phat i hom tho lai ta. En ne phat i hom tho lai ta. Lha ni chi ti le kitup cha mang nam ti gen lai. Ahile, ka sopi pa hi, Maten gam a nai a tian tho hi. Ahile, nikhat ni kei koma hung in. Heu, tu chunga sepai a ni hat lou ka kitha ke he. Kei chu ring ting officer dan dan. Kei het ding dan dan. Ahile, sum don ma cha kipu lou. A kiu dan a mu chu. Ahile, hiche lai chu, Rangapahar a sepai kila de ti hin. Ei chu on service kihi nai. Sepai, subedar kiti ho, koi koi kiti ho, ordinary captain kiti ho, chun sepai kila ding a chun, mi 40, 50 pui ji un. Hithei ni chu, Malveng a Ngulchon sap kiti ho, Rothang sap kiti ho, Thanglou te, Rothang te, Biang a pa chu. Amaho la hin, Dimapur a ding a hi, mi 20, 30 an pui. Ahile keiho hi, asei ko mang hin, heo tu chunga hi, ka boi behseh in, ni het lou va le, ka kitha teitei de hi, ti ama hi, ani ka chu kisei pu ti vangset jeh a pong kha ni na, ya chu. A kitha teitei de chu, ajeh chu ka he na, ajeh chu sei da ta ke na. Ahile, ni het lou pu pa le ka loipi ka pi de ne ti. Ka loipi hi, a loipi sa na si o, yo sa thi pa chu hi ta mai thei. Ahile, ken, mang chi chu, ken, na lut thei, na lut mo, na thei la, ji, ken, na thei ka thei a, na lut thei a la, ken, nang chu a ba loipi loi che ka dia ham. Dan thei ha san na i kithu chu, ken, loipi ka sa loi. An kei khon na chu mai pu in. I chi ta hai, di phat hong tho le, ka ti. Ahile, kei noi a pa ta na kipu kit. Kei noi a thong ko a kiti khat. Kei chu ama ni do ka pui ahi. Ahile Rangapahar ka lhun nung le, Relative officer pa in, chu chu four lane ni bol. Apu jong chu 30 nung ka u chu. Ami pui mai mai chu tampi ka u chu. Ahile na pui masa no four lane ni na. Na pui ho ka nung a line khat a din sang ki mo sa in. Mi a chu 20, 30 ni chu. Kei a chu amani uicha sese ka pui, ka nung a chu di hon. Ahile, recruiting officer pa hin vacancy lhom in, tu chunga hi on service a khat ka la ding, ex service a ni ka la ding, complain na bol thei lou ding ahi. Ati. Non nan pi pin pha ka sa jing ding. Ati. Ahile, hiche chun, kei hi, ka gel le, ka u chi ni kit ta. Ahile, ka naote chi hon a, ama nu, ama ka nu pi a, kei pen pi pat a ka pui ding chu. Ka nu te pi gel te o, ka u te hon pi gel te o. Ka kigel, amani na kei ati kei kichu kit. Kei kati u ni ti ti kit ji. Aru chu officer le kei, kei si ni le pi de lou na. Ni khat de pi si. Ahile che phat chun kei ka kigel kho te le. Tun u cha chi ham jong le. Ka penpi pa ka ha ma, ama ka nu chi de chu thi ma ka nu bo ke. Ko ipi gel te ram kan ko te ram ka ti. Ja chu amani le kho he lou. Kichu lhon e. Kei lunggim lam pha pha. Ahile ja chu ka naopa a hi, kei penpi a, kei nu a pa a hi. Kei chu on service kei kam kipha le na ngai tu ta te ka khen pe. Tu joi ama hi ya de bai le nang kai ke na la tu di hon ni. Mi gel da ho di ho di lo da ke o ka ni thi ni. Kei su khu le su tu chong pha na ngai bo be ka te. Asei khu mang chu. Pe. Ahile, recruiting officer pa hin, case ma um lou ding, document ka hoppi ding, hichu case hi jing ahi. Ta ground a hi gula, ama hi veranda hi cha ding. Ahile, i message le banga chu, sei khuma chu, phale se le chu, chu la chu, service, sipai pola chu, lekha sim go ni ki chu na. Ama chu class nei lou chu ki hi chu. Ke bista ba ni sim go ba ni sipai ko, ke thu ma. Asu chu ka gel ka lung kong kit ta. Ke officer pa achi, alu insunga cha ba, alu go ka hi. Sun hi la sun ke ki sa ni ke di ni, ke pha ke na. Ahile, recruiting officer pa cha ba, alu, o sunga ka sung pha hi. A document ka fill up, ka jala ji ki sa. kati. Ahi chu kana bol ahin, Pathen lungset chun boina imacha um louvin, hichun ama kadalha uvin boina ana tong tan. Kisei be kit le, lha ni lha thum ham training chai kigo tau hi, lekha chu heu kong hung dai tai kati. Tulai bang telephone na chu ipi ipi kasei doh talou na. Lekha a chu kitam sut thei, kitam sut behseh. Ala nang nu pa pa katha. Nang ko ko le a ka ka. Kei kijat a pon doh hai, a pon tho mo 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 ka. Tuni kakipah in. Chuchan imacha bol thei lou. Hichan a kihen lou pa Sudira lou kaya, ama noiya kon kahi na. Kati kati. Keiman ama kihen a, neng a hung kihung ana. Ikong kon lou hung kita neng a, neng hung kipi a hung kihung a, ama Sudira le ta na. Ala ta he. Isopi jong le, kakiloi khom lou sa kati lou kha kho ke ta. Eima sukha chu mang mang kati na chu, kakiloi khom sap sap kati lou hi thei kiti. Kakila kalung hang chi. Ama kihen a kin ta ama sap kati ta. Alou thei mo mo hi na. Ale ama hi kiphalam in. Pension hung hin, among tui pu chi hin pi hin. Ken ka kia le, Longkai sunga chemcha kihen. Ka ni a hele ti le chi pe he ka ti ka loi pa ka pe lo ke. Mong tui pu ka, ka ne a, ka ti le. Ka pe chu lam te. Ana chu chi ni pa hi a la kan ko te ni mi sa ni. Longkai sunga chemcha kihen ka ti le ti. Ka ya chan ni ka pe lo ta ka ti. A ti phalam ke ni. Hiche kin a toh ding kon hin, jingkah khat hi phone in bol in. Heu, no, nang te ka, ka on la chu, ina nang te hi ne. Kam pui ding le, ko ba ya da chi te ko. Ale, kei chun, ipi, a chu nang thil dang ho chu hol le khat ma. Ka sei go nam ka ti. Ka che le, ko ki fu le chu jang ke ni pui go le. Kei jong, da di kati le mo, mo kasa. Ale, aman aphalou lam in lian ti ka ken. Kei coat te jong kilom lou kahin, coat kadei lou jeh a mi kape doh ahi. Coat de, coat chu kanei nai, ahivang chu adong kanei lou jeh a. Tun Pathen lungset in, Assignment Association a um phat ahi, coat jong chu ka ana phat chu um jeh a chu kadei nai lou ahi, ka thu lou ahi. A coat mong mong chu avom ni dei lou kahi. Ipi bola a coat jong chu avom kadei lou tile coat jong chu kadei mo ahipon. Mi khat hin hol pon an nei le. Lamka mi khat hin kalom le. Hol pon an nei ka chu chu na coat va min vet lou ka. Aya chu mi kape lou. Association ngailutna ka a le, ka bei le. Ipi pen sa 4 months sin lo ke lo le la, a compulsory kit ta na. Aya chu, ama chun momo sa, aya, pu ka kipah in, ama in, tuna hi, ama jal a ke, ama jong kei jal a, sepai kong lo hin, kei jong tuna ama jal a ku ka cha. Pathen ka thangvah in. Hijeh chun, seibe kit leu hin, ama inchen dan sei hijeh chun, aning kasei lou le hin. Pathen damna peh a, ipan sunga damsel a ihuhdoh pa chu kipapi ding ahi na. Sum le pai thupi poi. Mihem in, dusa lai bol a, inei ho sum ivet nai ve. Thina ding ngen beh a kium a, damtah a ihuhdoh pa chu, aloupi pi ding ahi. Mi atamjo hin, sepai pan pon, mi sepai pan pon pension hung ham. Hello he, a feel a ima le kin, anisa a thia mang, kijong ro ro jing, kibul ni ho chu, iti kei number ong hung dam ti pa chu, hicha chu hin ko kim ngai. A civil ho di he, ni ka civil a mi a thi le, le na na pa va i ga na pa pi he ngai. A feel a mo chu na, ani, a lha chan a kum cha chu mi ja de ha. Iju le na le. Pension ka china de o. Pension kan ka kichai de o ta o ti pa chu hin ko kini. Ahin kei jong hin tuni, ka naopa Seikhuma bol jong hin, ka che doh te, ka che doh ngai a le, Loupi tah in bol nau le, tu le cha insung jouse toh hin, pension la min tin, hiti hin, nikhat kipa golut kimang hen ti hi. Kana got le, kei hung pension lai chu 97, lamkai boi lai toh. Ai ka pu ha ma ka siam le pension lo ka la lo ngai. Ai lai jingkah ni ha thang ting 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 ati le. Lunggel um ta. Lunggel um thei talou. Ale, community hall a refugee a, hibang se so le, i ga va na he le. Abang ani kivang he lo, abang akeng to kivang he lo. Community hall a, ne lo cha lo. Hibang se so pha chu. A sepai chu he lo chu le, koima ni mai he lo ga chu lung chu kigel tho. Ni cha ka chu sang ka sang ka po ra. Min Nang jal a cheng lou kahe ti ni, theina kham kabol lou ba chu. Ka sum u chu ka suai u ka. Ahile, in ti phat nung chun, kum khat kum ni a hung che doh ta na hile. Hilang chun, sum le pai ahung bei ta. Abana, imacha um thei talou ahi chun. Kei jong hitabang kana bol, kana kigon ho chu. Ka sudoh thei lou vangse ka kisai. Ipi jongle nangin itobang insung gentheina boina tamtah um jongle, hitobang na sudoh thei chu Pathen i kithangvah da diu ahi na, i kipah diu ahi. Mi min a ju nei le gou, sum le pai kidei nante, ahile, mi building chu hung kihon na cha nante, mi jeep chu car chu hung cha nante, hijongle mihem in ipi kham a imu uva, hinkho dam a nei uva, ihi pau chu aloupi lou ahin. Tuma ban nalung neo lou ding, usap chu kilung neo ngai lou ahi. Ava chu numei khat toh kikhen langa chu lung neo hoi. Sepai chu lung neo ngai lou. Pumpi lou sa ngai lou. Hia chu, pasal khat dia chu numei hat lou. Hichu chu ngai ta na, kinep lel lou ve ni. Chu hin tin, ai piang le, tuni na lolhinna ho, phat sot ta jong le, na lolhinsah thei, Pathen ka thangvah in, nang chu a kipa thu ka sei in, na u nu toh, kipa vetsahna, a u nu jong pon ve, hoitah khat, a chohpeh in, keinin, Thilpeh dang nei jou hih lou. Ngailut vetsahna le lungset vetsahna, kipa vetsahna tu khat ka seipeh nom in kei phat cha ti kate. Sei ding tampi um jongle, ase, ka sei jou ding. Ana gel mai ta. Hello. Ama hi sepai lutsah ahi jeh a phat hiti chan chu na kive ahi in. Midang ho vang ahi thei a le phat hi sao lah talou dingin, i seinom uva jongle, chomcha cha sei dingin i kitem uvin. Tua mipi ho, phat ong kan hon ding tah toh kilhon in, kei conduct kahi jeh in ken hin pan ing kati. Ka loinu hung potdoh intin, pon khat hin choi intin, Kei le ka loinu in jong, Subedar Seikhomang sap in hitabang thilpha abol chunga, keinin jong kipapi hon in, kipapina vetsahna in, i pon lah uva pon loupi pen, Saipikhup kan silpeh hon ding ahi. Chujou phat le, koi jongle, phat neinom ho a dinga phat chomcha cha. Churachandpur langa kona chu ama ana um. Lim na la, lim na. Pa me, ama ana umna Nehpu Road kiti holoi jong ahungin. Tengle, Subedar Henkholal sap jong ahungin, amaho jong phat neinom u ahin. Aban, aban in tun, Nehpu Road ho chu hung masapen le kipa um inte. Nehpu Road ho chu hung uvin lang, kipa thilpha nabol nom ho chu hung bol le chu kipa um inte. Aban ban hung kitol tauvo, koima, kahin kou lou ding ahitai. Kan thu chakhat chan kasei nom in, ninga thim lang, chuvang kan sei tapong katin kipa um in. Sei ding ho jouse chu ex-serviceman ho in. Kipa tah in sei soh kei tauve, chuleh. Hiche gamko sunga pu le chate ho in jong, boarding a kilom tah tah kipa thu sei ding ham chu jouvin, tu ho chu in an sei suk kei tan. Ama sei chu kipa um le jingin tua kasei nom le. Hiche sopi mama hi chanchin chu he suk kei tauvin. Ahin, ama lekha khat an hotna kamu ni chun kalung ahem he jingin. Ahivang ken ama koma kadong vang le in. Mang, hichan ding ni gel a kihou ipi kati dam kati ama in. Adang a kisa la he in, chapa nia pun jo a, kipa thu sei pa chu ama in. Ei kithopi nai, lungmong tah in um na tina le. Hiche chun, chapa chunga jong kipa thu lentah in kasei. Insung mite ho jouse imacha kibol jou poi, hijongle tua hi kipa vetsahna kihou pha jo in jong. Pon khat hi kan sepi nung u, nama phat chu kin. Phat chu sot le hi, chu pon chun sepi le kin ma phat chan chu dang te te te. Masa ni kong phat phat a, ei ding a lai u pa Pathen thangvahna kan pe masa ni. Chu jong a ka chapa Seikhomang pension lopna a, vang thum pi le a hung jouse, na bol ja bin ho lo, Pathen in thupena boh hen. Chule, ama hi, nuna ka sei nu khat chu, ama hi, jouse Seikhomang ahi. Ama hi Pathen in phatthei boh hen lang, atoh le atham ho jouse Pathen in phatthei boh hen lang. Lam thong hen ti chu, hat tam ta kan sei na hi hi tin, chun, ngai tin, nangin na chapa chu, hung in a pu hung hi chu. Hiche chu tangte ka sei u. Rakyong ka kipah na, tunia, Rakan Pula Lamka Puna ja hia cha sa kong ni hiam le, isu kipa, khan ka ya le ka chapa ahi si, Mamang hi. Ahijongle kei jong kipana jal a, pension damsel a, damsel a hung pohna, tahsa kimsel a hung ja, tunia pension alo thei a, alo thei, alo thei, Pathen. Ama jal ka thangvah in, Pathen ka thangvah le hi. Kei jong, pol ka sa pi nom e. Bawa nang u. Abana, keiho, ana chenna kiti le, B I Zolon, upa ne puru, pa na hung. Keiho changsen jong, bel khat ka pe nom uve. Waneng toh Nu Kimlhing. Tua, ajo a sei bang uvin, upa ne pu hi second wave lai tah chu ji tha nei hi na. Tua hung dingdoh pa hi. Ajo sei mang sanga hen mama hi in. Aman jong maban le ji le cha nei ding. Phatthei boh tah lhon a i vailhah nau hin tin. Adang hi pon kihon bel khat kan pe diu chu chu hi jeng le o. Ken jong chomcha, ding jong, tuna hi keihon jong. Hoineo jong hung dingdoh hen lang, Hoineo chu pon khat in simpi uving kating, chubana atute nin, chi nikho het jing dinga, bel khat in kile. Kei jong themkhat kasei nom in, Seikhomang hi, anu jong um talou, apa jong um talou, apa teni um talou, kei hi, kei hi. Katahsa jong, kalungthim jong hat lou hi, hi jong. Agentheina jouse kahetpi, akipana jong kahetpi, khat ahi jeh chun, tuchung jong hi, Kadammo, May tarik 30 a kipat a kadammo chu phat lel ken kamin. Ajeh a phat masa ho sei ho bang chun, mi lungset mi ngailu khat ahi jeh chun, kadamlou chun, achom bele in aman, doctor hin solpin, doctor thum lang nei hin, aman, ana jen in lang, nalu jaja kin kahung phat le kapeh le he atin. Ahita chu malam cha ahi jen u ahin, ama jong hin mi khat, doctor in solpeh ahi jen ahin, ngailutna neitah in bol jing ahile. Tuchung jong chu kadammo, kalung jong vaise sun nalai, hung lou ding kati thim le, agamla toh paisa toh kati le aman, gari la ding kisan gei le geldoh phat in. Ingailutna chu gil behseh le kijong. Hiche chu katute, aman lou na man ja ahin amaho gari ahin hung thei ding phat na chu, kei jong kahung in chuti lou le, gari chu in solpeh diu ding tabang a phat na chu kahung ahin. Ama hinkho hi ivet na hile, Pakai Jesu Jerusalem a, anatoh tampi kisei in, athilbol tamtah kisei in, ama nopsahna kisei lou hi. Pakai Jesu Jerusalem a nikhat seh seh nopsahna hinkho aman banga chu, ken jong gentheina lunggimna hi dah thoh a, hiche khat aloupina nikho aman chu, iti kiche da ham, houlim chang khat chang ni kasei hin tin, chong chu kagel a, kei jong kahung jouse ahi. Mipi ho jouse hi, Pakai Jesu Jerusalem a che a, lusun a phat ho tabang ihiuve. Eiho che hiu le hen alung hong in, ken jong kasei in, lunghel sah lung, lhaset sah, pohnat sah kana ti kha ahi. Kei jong chun, tuvel a hile, mihing hina chu kalung ana neo jo ahi. Ahile, tua jong hi, ama hinkho hi kana ahile, Job jong chu Pathen in akitah jeh a, alungthim a vetna hi, hiche bang ahi ama jong, mi kitah Pathen a kingai jing ahi jeh ahi, Pathen in jat jat na hi, achunga hi lhepna tohsah ahi, ahivang tuni chan in, lhalai louhel in, Pathen a dingin kitah tah hinkho mangin, tuna kipan in, agentheina jouse le, alunggimna jouse Pathen in, alungtup amusoh bangin, van lampi a, alunggim kit talou dingin Pathen in, umpi hen lang, bekol hen lang, Pathen in phungko hen lang, isanga phajo lou hen, Job jong aji acha bei ka nungsang a, aman Pathen ahe a, athah a Pathen in, phatthei aboh a aji acha, anegou tamtah aphung kit bangin, tun jong amang phungko tahen, ti jong chu kasei ahin, tuni hi thutam kisei jong hijongle, isei kei lou tin, ikap le kisei lou tin, inui na kisei tin, mi jah a jong kisei lou ding, thulang tamtah sei ponge, tun nene bin, kachanu neopen nu chun, mi pon hin chen in tin, a ui pon silpeh le hi. Jesu phat le, kei ni phat le, kasah le. Tua hi mun chomcha a hung kahi ding chun, kei loinu Hesi ahin, U Thonghoiang ahin, Nungjoi ahin, Letminthang Valhin, Thangsei teni, Chineikim, Letkhulin, hung doh bou. Samse hin, kipa thu neocha cha ahilouleh, thilpeh peh got jeh chun, phat khat kan man diu jeng te. Bana U Thonghoiang ahin, khat hile kei loinu Hesi ahin, nukhah pen chele Tinkhoneng ahin, Belhinchoi hile, tupa Letminthang loinu Valhing ahin, Letkhulin loinu Lhailam ahin, nukhah pen ahile, Henu Lhingkhochen, Minlouchin, Chineikim. Chang khat beh, chang khat chang ni beh kasei nom in, keiho hi, tahsa lam dol a kigel a, kiphat lam jong um in ajeh chu, jan langa chu hung lhun a natong tham ding, ijakai ding chu kahiuvin. Hijongle hung na lemchang thei lou jeh in tunin jingkah in kahung uvin. Kapu Seimang penpi atah pen chate kahiuvin tua chulai a hung dingdoh ho jeh chu. Kapute kin a hin hijat hi kakisuhto lam u keiho ucha jong kaum khapouvin. Tuchung hin pasal thum kaum uvin, kathum uvin, kahung uvin, kajiteu toh kahung che uvin. Hijeh chun kapu jong damsel intin, Pathen in alampi phatthei na hoitah a sempeh a phattheina boh dingin, atuten jong kataopi nau hihen lang bolthei tamtah kabol jou pouvin, hijongle kabolthei khamkham uva thil neocha kabolpeh nau hi kapun jong atute a kona man tamtah eisanpeh diu hi, kahung tao nau ahi. Kalunggel a chun, kanute ho jouse chate ho hi kihoutoh thei hen lang ipi ham tuchung a hin kapu kin a hin thil neocha beh a kibolkhom thei le ti chu kagelin, ahivangin la mun chom cheh a kakium phat uva hin kihoutohna hi ahahsa lheh jengin tunia hi keima keima don cheh a kahin kibol u ahin, kapun jong eihetthempeh diu hi Pakai mina kahung taona ahin, keiho phat chan chu tan ti kakipah e. Phat chomkhat kaga nei nomin. Amasan tabang phat pha eipiu Pathen thangvah in umhen lang. Pa Mang akikhop khompi ho Tuibong a khanglai te ahiuvin. Hiche thilpeh neocha kaga nei nomin, thilpeh kanei masang thu chomkhat cheng kaga sei nomin. Hiche Pa Mang hin, June, July ham khat chun alhalo hi. Lou hel in khanglai te dingin Bible kitepna anei. Hiche chu Thadou a hin, English a hin kachan cheh uva khanglai te eibolpeh uvin hiche. Akipehdohna ahin, ama kipehdohna le jou hih leu khanglai ten kabol thei khamkham u, memento kahin sim u hiche, President pun ahin sim phat chai phat le keiho phat kichai tante. Hello. Kipa thilpeh, Subedar Seikhomang Haokip. Pathen puihoina jalin tahsa damsel a kum 28 sung natohna a tahsa damsel a pension thei a nahung umna chunga khanglai ten kakipapi nau vetsahnan hiche kipa thilpeh hi Pathen khatseh Pakai Jesu Christa minin kahin peuve. Houbung le khanglai sunga napha natoh jom jing theina din Pathen in tahsa le lhagao in namapui jing tahen. Tuibong PICC khanglaite. Keiho phat chan chu tante, kakipah e. Amen. Pathen in hinkho damna peuva, kum nikho a kei jong, upa, keiho hi le, kanu, ni tan a, ni tan a dang, ni tan a, ni tan a. Kanu, amanu te ho a chai ding tu ti. Ni khat ding me, neo khat. Hiche hin, chate ho, anu te ho. Ka pupa u ko na wa hi te ho, ma cha hi. Tute ngailu nia la chu, kau kalson u hin, ya chu. Bolpi ding i mam hiam, ko ha be ki sip ta chu kau kalson u hin. Ai kei hi la, ani nu cha la na, ta pen kai cha. Ani nu yo tu ya hi na in. A ka lam pa ni, a ka la sa ka na ni tu ni. Tu ka che la. Ha, ha, bes. Tu ni, tu ni tin. Mo nu he, ko he, ko to ko se. Kei jong chang khat ko hin sei ta ding e. Tua hin sei pa chai le kei bana hi in, kei chu numei pasal lah hem pen kahi in, ani nu ve ni chal a hem pen kahi ta na dam lah hin. Kanu hi ka pu to ya bang pa vin. Kanu hi tuni chan a dam in, kum 106 ahi ta in tu kum hi. Iti hiam nang le ka pu to hi ve ka ve maicham sim piu le ka ti them ahi. Ima sei. Le tiang phat chomcha khat kanei nom in. Eipi jong le masapen in, hitobang phat pha, phat nei tai piuva, Jesu Pathen chu loupina chang hen. Hallelujah. Tuchung Pamang kin bol hi kangaito teng le kakipah e. Eipi jong le masapen in kei hi, ihe jong ihe lou nam diu hi. Thanglengam kahin, kamin chu. Silin, haosapa, ka upa chu Jailamthang kiti e. Hiti chu hin, tunia kin neipa hile, keiho dinga kapa teu ahitai. Hijeh chun, chomcha khat hijongle dinlou lou ding kangaito le. Kipana jal chun, kipana jal a kahung dingdoh jing hin tin. Eipi jong le thu tamtah kasei lou ding hin. Hijeh chun tu chunga hitobanga kapa Mang in kin anei ho hi. Koitobang khat hile hitobang hichan gei hi gei jou lou ding hi. Ama thutahna le Pathen aginna jal a tunia hitobang kin hi lolhing tah a ichepi thei u ahi ti hi kakimu in, ama jal in Pathen kathangvah ahi. Insung kiti hi ji le cha kikim a ikimanchah teng le anom in. Tuni hin kapa Mang hi ama chang seh seh ahin kangaito le. Langkhat a gel le lhaset jong aumin, langkhat a gel le pachat jong aumin. Ponkhom sanga changa pon ni hat jo dan tam ti kangaito. Hijeh chun kapa Mang hi akitahna hi kamu in. Hichan gei a Pathen jal a kitah le tunia hitobang program hi lolhing ahi ti hi avel a kasei nom in tin. Hitobang mipa kitah. Hichan gei a Pathen ngailu mi khat chu ipi tile, kanu chun adalhah thei ham? Kalung adong in ahi. Hijeh chun ju neh sa neh a, ju phung a kibol ni ahipon, Pathen jal a kitahna neitah in khom man jeh a tunia hitobang lolhinna nei ti hi kamu jal in avel in chunga kipa thu kasei in ama Pathen thangvah ahi. Ti chu hijeh chun tunin ama ngailut jal in thilpeh lenpi pen kanei pouvin. Hijongle, khonsil neocha hijongle, kaneipi chun choi intin, khon nung sih kit le phante. Hitobang phat pha eipeh uva Pathen thangvah um tahen lang. Sopi le nao in kol le koi a thilpeh nanei tauve, hijongle keiho natum beh a kahin pe nom u ahin, hiche pe dinga kihong ho chu ilanga hung lou ven lang. Thu itam seilou ding ahi, hung lou ven. Kavei pia. Kei dinga ka u Seimang ahin, chule i sopipa langa kum 28 service abol a damsel a, tuni Pathen a le hoi jouse anga tua in koi le tu chunga abepa me ka upa, Pa Mangjinu hin, ama hi le kei loinu ahin. Chule ama hi, Ka u Thangneo, Pastor Jamlet jinu ahin. Jesu insung achom bia, kin iva ahung nina. Achom bia keiho jong, tuta ka kipapi na jal uva. Pathen in kum 28 ampui hung kei jal a, Noah le Pathen anga kipa thilpeh kanei nom le phat chomkhat kahin lau hin, bol kibol uva single te ngaidam u tin, keiho phat chu chan chu tante. Ka ol a angai poi. Ahin sei jousen kipa thu isei uvin, kakipah in kei jong tuni nikho hi kakipana lenpen ahin. Mamang hi ahinkho hi leiset chunga dinga hinkho nomlou tah mang ahin, ahinla Pathen in asempa, Pathen in apanpi in, tuni chan in a Pathen toh apan jeh in, tuni nikho in lolhinna, pachanna loupi tah a sodoh thei jeh in, ken jong Pathen kathangvah masapen in ahi e. Tuni nikhon ken jong kakipa vetsahna in, ani kahi in, adia Pausei in ahin sei chu, amanu seh seh ahipon, kei hi achaina kahi in, anite lah a aneo pen kahi in, tuin kei jong ponsil khat kasilpeh nom jeh chun kamounu in pon chu hin choi in tin, kamounu in jong silpeh nom ahi in, keini techa in jong ponsil khat khat hin silpeh hon inge kati ahi e, kakipah e. Tuna tabang phat phai peva, phat phai peva Jesu Pathen chu loupina chang jing tahen lang, kakipah mama in, tuni a, inaopau, isopipa uvin. Mun tin le gam tin a um ikhop khom vang ngailut jal a tuna hitabang a, thil loupi tah inei te ho hi kagel a kahile, kipa thu seilou ding kati a kahile, kanom hi en. Kakipah mama jing in, ahung jouse nabonchauvin salam kahin pe uve. Chule keiman mun chomcha kasei nom a chun, ahung dingdoh ho jousen jong ahin sei tan. Ama hi aneo a kipansa kigenthei cheh henlang jongle, gentheina kiti chu ama dinga hi angahna umlou ahin. Ahinla aman jong Pathen jal a, Pathen hetna jal in aman jong, tuni chan geiya kum 28 sepai ahung panna sunga damsel a, kipapina jal a tuna hitabang phat loupi tah inei te ho hi kakipapi mama jing in. Ken jong imacha jong peh ding jong kanei pon, bolpeh ding jong kanei pon. Ahivangin keihon jong, apen khompi numei chang chang hin, numei gup kahi uvin, katoh thei u umpon, kabol thei u umpon. Keihon jong, panpina dang kanei pouvin, asum in themkhat themkhat kadong khom uvin keihon jong. Hichang chun kakipanpi uvin kagel uva kahi ule, ponsil thil keu ijat kipe henlang hijongle, achang lele a cheng hile chan neilou ahi jeh in, ama dingin, agaronna a pan a hijongle aphai kati uvin keihon jong, numei sese in bol thei pen in, sum chuti ana kasat khom uvin, kipa thilpeh a keihon jong, tui, jan hi langa chu kapeh uvin aman jong akiman lou ahi tai ahi dan. Ai, mipi te ho in nahet lou diu. Kipa ni, ahilou ahile, lhaset ni, thanop ni ti ho jong hi, ima jouse kana kishare jiu ahin, amani hi, tuni a hi hiti a toukhom dinga jong hi kana gel lou ahin ken jong, kapa Mang chanu ahi ti kahetna hi naicha khat bou ahi nalai in, kahin hetdoh jong chun, seiding jong kahet lou jeh chun, kapa chanu khu ban ahi a, nana peh hen hu na tia hi. Ahoina, adong hoina tampi um jongle ahoilouna penpen nana kilo kati in seiding kahet lou hon. Chuti chun kana kidai ji hon in. Tuni khoa hi kapa Seimang, kum 28 a sepai journey ahin chai a pension a kipa nikho ahi in hijongle, chulai mun a hung chengse hi akipapi dinga ihung soh kei u ahi. Adehset in, kei hi kakipah dehset in, thusei them hon, hachangpa kipa atiu tabang chun kei dinga hin special deh kasah in, ajeh chu ipi ham itile, kaloinu hi kana kihetpi louva chun, ama hi chaga, pa neilou, na, tia chu ken kana kihetna, iti sei ding ham, ngailut tah chu kana kiloipi ahin. Tuni nikho a hi, hiche kapa Mang jong hi kana kihetnau chu ahile, houbung khat in kana um khauvin, hiche a pat a chun, kapa hi ama hin hepa ati, tia chu, kisamkaina imacha umlou vang a chun, Pathen thu lama pat a chun, hichun kana ki, iti sei ding ham, kana ki close khauvin. Ahile, tuni ahin, ama akipa nikho a, kaloinu jong hitia hi, apa koma aga tou a, apa aga ki, iti sei ding ham, apa lolhinna kipa nikho a hitia hi, kipah tah a aga tou khom hon hi kavetna ahile, jingkah pat a jong chun, khatvei vei le ka emotional jin, khatvei vei teng ahile, totna in kamanpi jin, kaga ngaito ahile tuni nikho ahin, kapa jong kum 28 sung, boina le hahsatna tampi hin tu hen lang hijongle, a pension ho damsel a pension thei a, tuni nikho a hiche maicham ho bol thei dinga, Pathen in damna apeh jeh in, Pathen chunga kipa thu isei uvin, abanin, ama jong ban a jong, Pathen in ama pui jing hen lang, chuteng ahile, masanga thu hin sei ho tamtah in ahin sei tan, ipi ham, ji neilou, cha neilou, ahilouleh asumsan thu, ahilouleh pute a pat a, ipi ham, numei volunteer ding ti ho chu ahin sei chu kangai chun kei hi, kaloinu dinmun a ho kana kichan ahile na, kalungthim chun ting, ting, ting ati jeng in ahi. Ipi jeh ham itile, tunia hi kaloinu hi chulai a hi, apa koma na, ipi ham, lungmong tah a hitia hi tou ahin. Ipa koma kitunga anu jong um a, mi tamtah in chu ahin sei ho chu kei hileu, kei vang chu, iti sei ding ham, kalungthim lou lang tah ana hin na, chujeh chun kaloinu chu chichan a chu kangailut ahi ti chu kaga phondoh ahin na. Chujeh chu kaloinu jong tua hi ahapan a, ipi ham amasanga hi kaikhom thei thei, sukhom thei thei, suhto sei thei, ahin suhto ding hi na. Ama dinga jong hi abat men tah um e ti hi kaga phondoh nom in. Tuni nikho a hi chapang cha hijongleng, kapa hin, kapa Seimang hi angailu mama jeng in, tahsa le lhagao a hitia ana kigom hon ahi jeh in, napa chu akipa ni nikho ahin, nahung din a, pon nahin silpeh teitei ding tia, hiche pon hi ahin choi ahin. Ahivangin, hiche keuseh chu hitalouvin, tua kapon hin silpeh ding hi, kaloinu, iti sei ding ham, hiche chanpi, ken jong kana het louva, tua hi, apa kahin hetdoh ahile, ama hin, kei sanga jong, pa donghoi, na, pa smart, pa fel, pa melhoi ana nei ahi na, chujeh chun kakipapi mama in, chujeh chu kapa lolhinna, kipana toh, kaloinu chunga, kaloinu a dinga kakipana vetsahna a, hiche pon hi kahin silpeh ding ahi, chuchan chu kei phat hitante. Kipa um e, chuin, ex-serviceman te president hi, chutile vice hi, chutile general secretary pan ahin sei tan, abon a kim kei tai. Amaho ban chu, ex-serviceman te phat chun sei le. Li chan ahung gei ding ahi, tuvang hin public lang general lang ahung lut tai, thum chan chu ahi nalai ti chu kaga seidoh nom ahi. Subedar sahab pa, pachatna chang khat chang ni kasei nom. Hiche masangin keima personal hi themcha khat kaga seidoh nom in, keima kahile kamin Jangpao kahi in, kei jong Assam in kum 30 sepai kahung pang e, tengle sepai pon lai hin, sepai hin, hinkho hi, ajouvin la jong semin, isauvin, program a jong imuvin, ama houlimna inga soh kei tan, genthei ding tah in kithoh ahi. India kingailut dan, iji icha ingailut dan, dan hi sei a sei thei. Aloupi dan, athupi dan. Ahin, tua, aji acha chunga hung boina kangaito ahile, la sem ho adu tah kapuna mama ima kalo thei poi. Eivan, Sutia khatvei toh hung a. Iji ham khat chu in a, nikhat le le khatvei le le, ihung a, anung lou le, kipuna hi. Hichu igel a hi, tuna compare ibol a hi. Ahah dan sei ding umlou beh ahi. Amavang, eiho Pathen koma itao jiuvin, itaona masan hinam, masan lou ti ho ni kihet ti diu ahi. Ahivangin eiho Pathen he uvin, alim jong chu mel, tah mel kimu hi jong le. Richard, adu dai musoh kei Pathen ti he uvin na. Ahinla Pathen ihet na ti kaseidoh nom. Eile kikhol u te kati. Tuni chu toh kasei kah nom chu, isopi pau Seikhomang sahab hi Pathen ahet in, Pathen in apanpi in, Pathen lunggim dan a genthei tampi tah le a-ondoh thei in, aveng thei in, lungmong sel in tuni maicham a sim te Pathen abia dan ti, Pathen thangvahna kape, ama koma kipa thu kasei kahi. Kei bang hin lang sopi te ho. Hiche bazar ding la, ahilou hoilang hi. Oi lo, nate chu, sam lang kibol u ta vang ka sam na ta kan che na. Sam sao te chu, kida the kum ta ve, ui le kima thei chu. Kasei nom chu ipi ham, lungnem hitabang hile, hitabang hinkho kimang thei. Amavang tuni. Kei den kagolpa ngai tah tin kati. Sutdal Seikhomang sa. Hichan geiya, insung hahsatna boina, seijou lou anei vangin, Pathen alha poi, Pathen avel jingin, eiho jousen, vetui thei le, vetui eiho jong, hitabang dinmun hi, ito le, mithem pon in, lhepna ahung tiu le phone tah in, ati. Hahchetna nei u hite. Vetui thei tai ti chu mipi ho koma kaga seidoh nom ahi. Chubou chu kasei nom ahi, kapachat mama jengin, ti chu, phat chomkhat kan la hin, phat bichil lai ta, kan dek pan la, phat in pe ama koma kipa thu kan sei e. Chan chu tan che kakipah e. Sopi u le nao, tuni kipa nikho ahi jeh in, toha thei hen lang, sa lheh jongle, chomcha khat, ina ngai ham uvin lang, ex-serviceman mina hung hi jong leng, tuni, lolhinna ti tau hite. Kum 28, ahinkho, akhut a hung kichoi a, ahilouleh, mun kam chunga dinga iti le, kakhidem ti hinkho, mong laiya Pathen in, kum 28 chan damna hin pe a, tuni a pension te ho lom thei a i um ho hi, koima dang ahipon, Pathen jeh ahi jeh in hatchungnung pen Pathen i thangvah u ahi. Tuni kei, kahung houlimna ding ahile, association mina chu kahipon, kei jong atum beh a card jong eihin pe ahin, kamin ahile Henkholal kahin, Songgel a um kahin. Service natoh lama chu kei jong Subedar pension kahin, U Mang hi tahsa lam pen dol in kei sanga kum 5 a tah ahin, service natoh lama loi le pai khat na kium jeh in, kagol ti tang kati. Pathen in damna eina peuvin, Pakai kum sem, kum 1988 August in Dimapur, Rangapahar a, sepai kilahna kana kisto hon. Pathen lungset in, Dimapur a hin thakhat in kana lut hon in, training jong thakhat kana bol hon in, vangset um tah in, training kana chai u le, ama hi 3rd Assam a posting che tan, kei hi 15 Assam Regiment a kache tan. Phat ahung che, ahung che in ahile, training lai hin, akitahna khat, U Mang hi akitahna, Pathen hetna ho hi, ken, training kabol lai uva chu, kana hetdoh ahitai. Ajeh chu, hiche lai khang chun, kei jong chu, sepai akilhin vang chun ipi ham, lunggel na pa hi, imacha kinei lou lai ahi. Thinglhang mi ngol ngol a, kingol nalai ahi. Training kabol lai u hin ama hi, Pathen ni ahilouleh, chuti ni le hin. Keiho kabari vel lah uva tun vang chah thing leng tah tah phat tan. Hiche noi dung a khun, taona amang jin na. Taona amang jin. Hiti chun, aji acha, ama ding ahilouleh, loi le pai, ngin kihin Pathen henga taona nei pumin hinkho hin tou man pe in. Ka training lai u hin na kisei le, keiho training lai chu, neh le chah kiti ho hi, i oiva khalou ahi, thingpen kisei. Picture hall koma khu, bakery khat um ahin. Hiche laiya che ding jong chu RP hon aphal lou ahin. Guhthim, guhthim a kiche a, bread ho khu ga kila a, jan le ipi ham. An chu kiva lou hi chu, jingkah le me pung 3 makhai pung 4 vel le kithou a. Natoh kipan jeng le PT masanga hin. An neh ho chu la kiva lou. Mess tin na het diu ahin. Ahelou jong um ngen tin sepai buchun khun kiti mai tan tin. Hiche a laiya pa ho, talong ho kibeng tho mi song. Heta so le dimset set, heta bol lou le, ahui lou le thangcha khat cha cha hi. Roti pheng ni pheng thum toh. Ta chu hinkho ana kimang a.